This is a breakdown from Elon Musk and xAI as we cover its 5 newest features and how it's about to transform robotics, gaming, and so much more. Developed using the company's Colossus supercluster, which leverages 200,000 GPUs and offers 10 times the computation of prior models, Grok 3 demonstrates notable improvements in mathematics, coding, scientific reasoning, and instruction-following tasks. And alongside the primary model, xAI also unveiled its Grok 3 Mini. Both models are in training and are expected to improve with user feedback, with deployment to users scheduled to begin in the coming days. As for intelligence, Grok 3 incorporates significant advancements in reasoning which are achieved through extensive reinforcement learning. This approach enables the model to process complex problems over several seconds or minutes, refining its solutions by identifying errors, exploring alternative methods, and verifying outcomes. And to showcase these capabilities, 2 beta reasoning variants named Grok 3 Mini were introduced. Testing on the 2025 American Invitational Mathematics Examination, it yielded a score of 93.3% for Grok 3 at its highest test time compute setting. Additional benchmarks include 84.6% on the graduate level GPQA test for expert reasoning, and 79.4% on live code bench for coding tasks. As for Grok 3 Mini, it achieved 95.8% on American Invitational Mathematics Examination and 80.4% on live code bench, demonstrating efficiency in STEM-focused applications. Users can also access the reasoning process of Grok 3 through the Think feature, which provides transparency into its step-by-step problem solving. This functionality is intended to support educational and professional use cases. And in user preference metric, Grok 3 achieved an ELO score of 1,402 on Chatbot Arena, indicating strong performance relative to competing models. But even without its reasoning mode activated, Grok 3 still delivers rapid responses thanks to its extensive pre-training on the Colossus supercluster. In fact, it performs competitively across benchmarks including MMLU Pro for general knowledge, GPQA for scientific expertise, and AIME for mathematical proficiency. Additionally, the model supports multimodal tasks, including image analysis, generation, and video comprehension, with its context window of 1 million tokens being 8 times larger than that of previous xAI models, enabling it to process lengthy documents and complex prompts effectively. And on the Loft benchmark evaluating long context retrieval across 12 tasks, Grok 3 also achieved leading accuracy scores. An early version of Grok 3, internally codenamed Chocolate, even previously topped the LM Arena Chatbot Arena leaderboard, outperforming its peers across multiple categories, with xAI planning to further scale its pre-training efforts using the 200,000 GPU cluster with even larger models anticipated in the future. But xAI has also introduced Deep Search, its first AI agent integrated with Grok 3. Equipped with internet access and code interpreters, Deep Search is designed to retrieve and analyze information, resolve conflicting data, and produce detailed summaries. The agent targets applications ranging from real-time news aggregation to in-depth scientific research, offering a more advanced alternative to traditional search tools. Deep Search will be available to users and enterprise partners as part of the upcoming Grok 3 API release. As for access, Grok 3 is already available to a huge audience, with xAI offering unfiltered answers and advanced capabilities in reasoning, coding, and visual processing through the model's integration on the X platform, Grok.com, and an iOS app, with an Android version in development. Plus, users can also leverage Grok 3's real-time insights drawn from X posts and web data, enhancing its ability to decode documents, images, and trends. On top of this, Premium and Premium Plus subscribers on X will be given higher usage limits and early access to features like voice interaction, while free users will have query restrictions, but can still explore its functionality. As for the rollout, xAI says their mission is to empower as many users as possible with intelligence tools to accelerate learning and innovation, and Grok 3's capabilities will likely extend beyond software, with xAI potentially planning to integrate the model into physical systems, like its Optimus robot, for both industrial and domestic tasks. In fact, Grok 3's reasoning skills and expansive context window could enable robots to process detailed instructions, adapt to dynamic environments, and perform complex tasks autonomously. For instance, Optimus might use Grok 3 to interpret technical manuals,
troubleshoot mechanical issues, or optimize workflows in Tesla's manufacturing facilities. Furthermore, the model's multimodal capabilities, such as image analysis, could further enhance robotic perception, allowing systems like Optimus to identify objects and navigate surroundings with greater precision. And with the forthcoming Grok 3 API scheduled for release in the coming weeks, the standard and reasoning models will be made available, as well as deep search, facilitating likely integration into robotic platforms in the near future. Plus, enterprise partners may also leverage these tools to develop applications in fields such as healthcare, logistics, or space exploration. And according to the API's features of tool use and advanced agent functionalities, Grok 3 could also support robotic applications by enabling real-time code execution and task coordination. For enterprise applications, the API release will expand Grok 3's utility, potentially enabling businesses to incorporate its capabilities into operational systems. As for now, Grok 3 and its variants are still in active development, with xAI committing to regular updates over the next few months based on user input and performance data. In fact, researchers are already moving toward voice-controlled robotics by integrating Grok 3's forthcoming audio interface with Navila, a breakthrough framework enabling seamless human-robot interaction. Navila, or navigation via vision-language action, employs a two-level system combining vision-language agents with real-time locomotion, allowing robots to execute high-level voice commands like, "Hey robot, fetch the tool," and being trained on diverse datasets including human videos, indoor navigation simulations, and question-answering tasks. Navila's generalizable model outperforms simulator-reliant methods, achieving robust navigation in real-world settings. To do this, its end-to-end vision-based locomotion is guided by LiDAR and ensures safe movement over rough terrain and near-transparent obstacles, minimizing the sim-to-real gap. As for applications for Grok-powered robots, these could include automated assembly in manufacturing, data-driven diagnostics in medical settings, or even infrastructure development in extraterrestrial environments, which is a priority tied to Elon Musk's SpaceX initiatives. However, challenges such as computational costs and the need for robust safety protocols still remain as critical considerations for xAI as they continue moving forward. And while no specific timeline for robot integration is known, industry experts suggest that deployment could occur later this year given Tesla's history of rapid development cycles. Anyways, will Grok 3 be powering robots by the end of this year? Tell us in the comments, and thanks for watching. xAI has just shown off its brand new model, Grok 3. According to Musk and 3 of xAI's engineers, Grok 3 is an order of magnitude better than Grok 2, which basically means it's about 10 times more powerful. xAI says they trained it in a massive data center in Memphis, Tennessee, featuring around 200,000 graphics processing units. Imagine a huge facility with rows and rows of GPUs churning through data 24/7. Some folks even call this the Colossus supercomputer, and Musk claims it's fueling Grok 3's massive potential. Now, how does Grok 3 stack up against big names like OpenAI's GPT-4o, Google's Gemini, and DeepSeek's models? According to xAI's internal benchmarks, Grok 3 actually beats these competitors in areas like math, science, coding, and problem solving. And the company specifically cites results on tests such as AIME, which is a math competition benchmark, and GPQA, which deals with PhD-level questions on physics, biology, and chemistry. For those of you who really pay attention to AI performance, xAI claims that even the online environment where you pit different AI models head-to-head and see which one does better based on real human votes. One interesting thing about Grok 3 is that it's not just a single model. There's a whole family under that umbrella. We've got Grok 3 Reasoning and Grok 3 Mini Reasoning, plus a standard Grok 3 and a mini version. The reasoning models are designed for more complex thought processes, basically chain of thought prompting that allows the AI to explain or at least internally structure its thought process
before giving you an answer. But note that xAI says certain parts of Grok's reasoning are hidden to prevent distillation, which is a technique used by other developers to siphon off knowledge from an established model. So if you're hoping to rummage around in Grok's chain of thought, you might be out of luck. Anyway, what can Grok 3 actually do for you? So, it's integrated into a social media platform, X, and it's also available through a dedicated website, grok.com, and an iOS app. If you're on X's Premium Plus subscription tier, you can get immediate access to Grok 3. There's also something called Super Grok, which is a brand new tier for both the Grok mobile app and the grok.com site. Rumor has it that Super Grok might set you back around $30 a month or $300 a year, although these prices haven't been super clearly confirmed. Once you jump in, you'll see a bunch of new features. For instance, there's something called Deep Search, which is basically Grok's advanced research tool, scanning the internet, scanning data on X, and giving you these super detailed summaries. You can even narrow down your search to specific sources or websites if you want. Another neat trick is Big Brain Mode, which basically tells Grok 3 to spend more time thinking so it can give you a more comprehensive answer. That's especially helpful if you're tackling complicated science or coding questions. And as if that wasn't enough, Musk says a voice mode is on the horizon, probably within a week. That'll let you interact with Grok 3 using spoken commands and have it respond with a synthesized voice, kind of how ChatGPT or Google's systems can do nowadays. Hey Grok, what's up? Can you hear me? I'm so excited to finally meet you. I can't wait to chat and learn more about each other. I'll talk to you soon. During a demo, the xAI team showed Grok 3 mapping out a hypothetical space mission from Earth to Mars, makes sense given Musk's other big venture, SpaceX, and also coding a game that was described as a cross between Tetris and Bejeweled. So if you're into game development, coding, or just messing around with an AI that can generate entire mini apps, Grok 3 could be a blast to play with. Another demonstration had it do advanced math and science problem solving in real time, and some glimpses also showed it can produce images and handle queries about images, which puts it in the same league as the multimodal capabilities of GPT-4 or Google Gemini. Naturally, with these new features, xAI is pushing further into direct competition with OpenAI. Let's not forget the recent drama. Musk filed 2 lawsuits against OpenAI, accusing them of straying from their founding principles, and he even offered to buy their nonprofit arm for $97.4 billion, a deal that Sam Altman obviously turned down. There's definitely some tension there. And to add to that, both companies are raising huge sums of money. Word on the street says Musk is looking for $10 billion for xAI, which would push the company's valuation up to around $75 billion. Meanwhile, OpenAI might raise up to $40 billion at a valuation that could hit $300 billion. But xAI is not just competing with... This is a breakdown. Hello, let me know.ကျွန်တော်မင်းညတော့ကျွန်တော်ဒီကျွန်တော်တို့ AI revolution နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်မင်းညကကျွန်တော်တို့အမေရိကကဒီ Elon Musk ထုတ်တဲ့ Grok ရဲ့သူတို့ team ရထုတ်တဲ့ကျွန်တော်တို့เนาะproduct ဖြစ်တဲ့ Grok ရဲ့နောက်ကျွန်တော်တို့တရုတ်ကကျွန်တော် DeepSeek ရဲ့ပေါ့เนาะ DeepSeek ရဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုမင်းညကဆွေးနွေးတော်လေးဆွေးနွေးခဲ့တယ်အခုကျွန်တော်တို့ Grok နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာလဲကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင်ခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ smartphone တွေမှာလည်းရပြီ smartphone ကိုဆိုရင် Grok 3 ပေါ့ Grok 3 ကကျွန်တော်တို့ smartphone ဒီဟိုAndroid မှာAndroid မှာမရသေးဘူး
iOS မှာတော့ကျွန်တော်တို့ရပြီเนาะ iOS မှာရပြီအကောင့်ဖွင့်လို့ရပြီပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပါလဲဆိုရင်ဒီ DeepSeek ကတော့ကျွန်တော်တို့ DeepSeek ကတော့ကျွန်တော်တို့Android မှာလည်းရပြီပေါ့เนาะ Android မှာကျွန်တော်တို့ရပြီ DeepSeek ကတော့ကျွန်တော်တို့လည်းเนาะသုံးဆွဲကြည့်တယ်เนาะ DeepSeek လည်းကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ Grok ကိုတော့ကျွန်တော်တို့စောင့်မျှော်နေပါအခုကျွန်တော်အခုတွေ့နေရတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ PC ပေါ့เนาะ PC ဆိုရဲဒီ personal computer laptop တွေမှာတဲ့ကျွန်တော်တို့ Grok လို့ကျွန်တော်အခုဒီ screen မှာမြင်နေရတယ်ဟောမှာကျွန်တော်ဒါပါဆိုကျွန်တော်ဒီ Grok 3ကိုပေါ့เนาะ Grok 3ကိုနော် install လုပ်ထားတယ်เนาะ install လုပ်ထားတယ်အခုဒီမှာတွေ့မြင်နေရတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ညာဘက်မှာဒါဆိုရင်ကျွန်တော် account เนาะကျွန်တော် account နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะသူGrok 3ရတယ်ဒီကျွန်တော်တို့ Grok 2เนาะ Grok 2 Grok 3ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ကိုမေးချင်တဲ့ဟာပေါ့ဟာမေးလို့ရပါတယ်เนาะကိုမေးချင်တဲ့ဟာကိုဒီမှာ type နေเนาะ type ရိုက်ပြီးတော့ကိုမေးချင်တဲ့ဟာမေးလို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားဒီမှာကျွန်တော်ဒီဝါပြုထားတဲ့ဒီ Google မှာဝါပြုထားတော့ဒီမှာ Grok 3ပေါ့เนาะhow do you know Grok 3ဆိုပြီးတော့ဒီရိုက်လိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ AI နေပြီးတော့ the term Grok means to understand something fully and intuitively if you're referring to Grok 3 it seems you maybe mentioning a specific concept, technology, or framework related to deep understanding or insight, potentially in fields like programming, AI, or data analysis. If you can provide more context or clarify what you mean by Grok 3, I would be happy to have all the information related to it. ဒါကျွန်တော်ဒါဆိုရင်ဒီပေါ့Grok 3ကိုနော် Grok ကိုကျွန်တော်ဒါပါလဲဆို Google နဲ့ကျွန်တော်ချိတ်ဆက်ထားတယ် Google နဲ့ချိတ်ဆက်ထားတယ်အခုကျွန်တော်ရှာလိုက်တာဒါပြောရရင်တော့ data ကနော်အနေရသေးတယ်ကျွန်တော်ရဲ့နော် laptop နဲ့ဒါကျွန်တော် Grok 3ကို Google နဲ့နော်ချိတ်ဆက်ထားတယ်ပေါ့အခုကျွန်တော်တွေ့နေရတယ်ဒီ Grok နဲ့နော် February 19 2025ဒါ Grok နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့နော်ကျွန်တော်တို့လေ့လာကြည့်အောင် Grok နဲ့ပတ်သက် Grok 3 Peter the age of reasoning agents now we are thrilled to unveil an early preview of Grok 3 our most advanced model yet blending superior reasoning with extensive retraining knowledge next generation intelligence from AI next generation intelligence from SpaceX AI. We are pleased to introduce Grok 3, our most advanced model yet, blending strong reasoning with extensive pre-training knowledge. Trained on our Colossus supercluster with 10x the compute of precious state-of-the-art models. Grade 3 display significant improvements in reasoning, mathematics, coding, word knowledge, and instruction follow tasks. Grok 3's reasoning capabilities refined through large-scale reinforcement learning, allow it to think for seconds to minutes, correcting errors, exploring alternatives, and delivering accurate answer. အနည်းဆက်ဆုံးပေါ့နော်ကျွန်တော်အဖြေမှန်ကိုအနည်းဆက်ဆုံးပေါ်ထုတ်ပေးတယ်တဲ့ Grok 3 has leading performance across both academic benchmarks and real-world user preference achieving an allow score of 1402 in the chatbot arena. Alongside it, we are unveiling Grok 3 Mini,
which represents a new frontier in cost-efficient reasoning. Both models are still in training and will evolve rapidly with your feedback. We are rolling out Grok 3 to users in the coming days, along with an early preview of its reasoning capabilities. Thinking header, General Grok 3 no? Test time computer and reasoning. Today we are announcing two beta reasoning models, Grok 3 Think and Grok 3 Mini Think. We were trained using reinforcement learning or at an unprecedented skill to refine its change of thought process, enabling advanced reasoning in a data-efficient manner. Both are Grok 3 Think learned to refine its problem-solving strategies, correct answers through backtracking, simplify steps, and utilize the knowledge it picked up during retraining. Just like a human, when tagging a complex problem, Grok 3 Think can span anywhere from a few seconds to several minutes reasoning, often considering, sorry, often considering multiple approaches, verifying its own solution and evaluating how to precisely meet the requirements of the problem. Meaning of trigger. Thought for 4 seconds. The question, what's the meaning of the light, is one that has puzzled humanity for centuries. And it's not something that comes with a single universal answer. Instead, it's a deeply personal and complex idea that ဘဝဆိုတာရဲ့အတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချက်ကဘာလဲလူဘဝဆိုတာဘာလဲဒါကကျွန်တော်ဘာလဲဆို thoughts for 4 seconds ဒါကဒီ Grok 3မှာအဲ့လိုမျိုးရိုက်ထည့်လိုက်ပြီဆိုရင်ဘဝဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုเนาะဒါကိုဖော်ထုတ်ပြထားတယ်ဒါ example တွေပေါ့เนาะအဲ့တော့တဲ့ဒါပါလဲဆိုရင် instead it's deeply personal and complex idea that can look very different depending on who's asking and what they value range of perspectives အဲ့တော့ဒါက thing နဲ့ပါတယ် Both models are still in training, but already they show remarkable performance across a range of benchmarks. We tested those models on the 2025 American Vocational Mathematics Examination (AIME), which was released just 7 days ago on February 12. Both are highest level of test time compute. Cons at 64 Grok 3 Think they achieved 93.3% on this competition. Grok 3 Think they also attained 84.6% on graduate level expert reasoning (GPQRA) and 79.4% on live code batch for code generation and problem solving. Furthermore, Grok 3 Mini reaches a new frontier in cost-efficient reasoning for STEM tasks that don't require as much foreknowledge, reaching 95.8% on AIME 2024 and 80.4% on live code batch. AIME 25, AIME 24, Grok 3 Peter Tinga 93.3. No, Dima, Palasui, benchmark the competition maths. Errore, Peter 3. To use Grok 3's reasoning capabilities, just press the Think button. Reasoning capabilities, the Grok 3 reasoning capabilities, just press the Think button. Grok 3 Think's mind is completely open, allowing user to inspect not only the final answer, but the reasoning process of the model itself. We have found that Grok 3 Think's performance generalized across diverse problem domains. Here are some Grok 3 reasoning examples.
Error, your reasoning experiment. Create a game that is mixture of two classes gained. Make it in pie game and make it a thought for 6 minutes. Below the area composition fade on, fade on, error below as a complex solution to your query. So below error pie game called brick pawn, which combines the elements of pawn and breakout. In this game, the two players could error ဘာလဲဆိုရင်ဒီ game နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလေးကဘာလဲဆိုရင် thought ပေါ့နော် sorry think ဘတ်တော့အဲ့တော့ဒီမှာ game နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော် game နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလေးကို example နော်ဒါမှတွေတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့တော့ the training on a massive scale with reasoning 10 of Grok 3 gives instant high quality responses. Grok 3 delivers state-of-the-art results across diverse academic benchmarks among reasoning models, including graduate level science knowledge GP2A, general knowledge MMLU Pro, math competition problems AIME. Grok 3 also excels in image understanding MMU and video understanding Igor Sketchmar tasks. Sketchmar. With the context window of 1 million tokens, 8 times larger than our precious models, Grok 3 can process extensive documents and other complex prompts while maintaining instruction following accuracy. On that LOFT 128K benchmark which targets long context RAG use cases. Grok 3 achieve state-of-the-art accuracy average across the 12 diverse tasks, showcasing its powerful information retrieval capabilities. Grok 3 also demonstrates improved factual accuracy and enhanced stylistic control. Under the code name Chocolate, an entirely version of Grok 3 topped the LMA Arena chatbot Arena leaderboard outperforming all competitors in ELO scores across all categories. As we continue to scale, we are preparing to train even larger models on our 200,000 GPU cluster. Okay, ကျွန်တော်ဒီမှာเนาะ Grok 3နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလေးတွေပါလို့ဆို coming soon API coming soon. What's next for the training on green error ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Grok 3 is now available to X Premier and Premium Plus user on X and Grok.com. X Premium Plus user will also immediately gain access to Think and Deep Search. X Premium သုံးတဲ့သူတွေပေါ့နော်သုံးတဲ့သူ Premium Plus တွေသုံးတဲ့သူတွေကတော့တဲ့ Think နဲ့ Deep Search ကိုရရှိနိုင်မယ်တဲ့အဲ့ဒီ facilities ပါရရှိနိုင်မယ် NVIDIA gain access to Grok 3 capabilities. In addition, Grok 3 capabilities are being rolled out to all Grok users over the usage limits. X Premium Plus users will have higher limits and across to advanced capabilities. Join the journey. အဲ့တော့ဒါတော့ဘာလို့ဆိုရင်ဒီ Grok နဲ့ပါပဲ since launching Grok 1 in November 2023, XAI's small talent dance team has driven historic progress, positioning us at the forefront of AI innovation. With Grok 3, we are advancing core reasoning capabilities using our expanded Colossus supercluster. With exciting developments to come, if you are fascinated about building AI for humanity future, applying to join our team to
carrier အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ grok 3နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဟုတ်လားလိုမျိုးရှိမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားဆက်ပြီးတော့ grok 3နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့เนาะ announcing grok 3တဲ့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့เนาะဒီမှာ try now နဲ့စူးစမ်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကเนาะဒီမှာကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားဒီမှာကျွန်တော်ရပြီဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာရမလဲဆိုရင် welcome to grok နောက် grok မှာကျွန်တော်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့ grok 3ပေါ့grok 3 enable search လောက်ထားလိုက်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် grok 3ပေါ့ grok 3မှာကျွန်တော်ဝင်ထားဆိုဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် brainstorm ပါ first think ပါတယ်တော့ think ပါမယ် deep search ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ account ဝယ်လို့ရတယ်ဒီမှာsign up လုပ်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဥပမာ sign up လုပ်လိုက်မယ်ကျွန်တော်เนาะဒါဆိုကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လေအားလုံးပဲပေါ့လေဒါကိုကြည့်ရှုနေသူအားလုံးကျွန်တော်တို့Google မှာเนาะGoogle မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာပေါ့XAI ပေါ့เนาะဒီ Google page မှာကျွန်တော်တို့ grok ဆိုပြီးရတယ်မယ် XAI ကိုသွားလိုက်မယ် XAI ကိုသွားလိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွေ့လိမ့်မယ်နိ announcing grok 3ဆိုပြီးတွေ့လိမ့်မယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဗာလဲဆိုရင် land mode နဲ့ try now ကျွန်တော်တို့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဗာလဲအကောင့်ကိုဖွင့်မှာပေါ့ကျွန်တော်တို့เนาะဟုတ်ပြီဒီမှာကျွန်တော်တို့ညာဘက်လေးမှာ sign up เนาะကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်တို့အကောင့်ဖွင့်မှာပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့အကောင့်ဖွင့်မယ်ကျွန်တော်အကောင့်ကိုဖွင့်မယ်ဒါ example ပေါ့ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်အကောင့်ဖွင့်ဖို့အတွက်လုပ်ပြီးเนาะပြီးရင်ကျွန်တော်တို့သူဖြည့်ခိုင်းတာသူမေးတာဖြည့်မယ်သူဖြည့်ခိုင်းတာကိုကျွန်တော်တို့ဖြည့်မယ်ပေါ့เนาะအခုကျွန်တော်တို့တွေ့နေရမယ်ဒါ verification ကျွန်တော်ဘာနဲ့လုပ်မလဲဆိုရင် sign up ကိုကျွန်တော် Google နဲ့ကျွန်တော်လုပ်မယ်ဟောကျွန်တော် Google နဲ့လုပ်မယ်ကျွန်တော်အောင်မြင်တယ်เนาะကျွန်တော် sign up Google နဲ့လုပ်မယ်เนาะကျွန်တော်ပြီးရင်ကျွန်တော်ရဲ့ Google account နဲ့ကျွန်တော်ဝင်မယ်ပြီးရင် continue ပေါ့เนาะကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီပါ Elon Musk ရဲ့เนาะ Elon Musk ရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဟောမှာသူမှာကျွန်တော် account ဖွင့်ပြီးပြီကျွန်တော် account ဖွင့်ပြီးသွားဒီမှာ good evening Mozo how can I help you တွေကျွန်တော် account ရောက်သွားပြီဒီမှာကျွန်တော် Google နဲ့ဒီမှာချိတ်ဆက်ကျွန်တော် account နဲ့ကျွန်တော် Google account နဲ့ Chrome မှာကျွန်တော်ဒီဟလာကျွန်တော်ရဲ့ account ဒီဒါကျွန်တော်ဖွင့်ပြီးပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာသိကျင်တာကိုမေးလို့ရမယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီမှာသိမယ်ပေါ့နော်how is the education education in US เนาะ how is the education in US ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးလေးရေးလိုက်ပြီးရင် grok 3မှာကျွန်တော်ရှားကြည့်မယ်ပေါ့ရှားကြည့်မယ် American နိုင်ငံရဲ့ပညာရေးเนาะ American မှာပညာရေးကဘယ်လိုလဲဆိုပြီးကျွန်တော်โอเคဒီမှာ तू ကအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဗာလဲဆိုအများကြီးပဲကျွန်တော်တို့ဒီမှာเนาะရှာပေးထားတယ်ကျွန်တော်ကိုเนาะeducation in the US is a complex and very landscape issue ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဗာလဲဆိုရင်အမေရိကရဲ့ပညာရေးအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါမျိုးကျွန်တော်တို့เนาะ AN နေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရှာပေးထားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကနေတော့အားမရသေးဘူး deep search ကိုကျွန်တော်တို့ advanced ပေါ့ deep search ကိုကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ရှာလိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘာတွေရမလဲဆိုရင်ဒီမှာထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟလာဒါမျိုးတွေထပ်ပြီးတော့ရပါအောင်မယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့တဲ့ think ပေါ့ think ကိုကျွန်တော်ရိုက်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် grok 3ကို enable လောက်ထားတယ် enable လောက်ထားမယ်ကျွန်တော်တို့ enable search ကိုလောက်ထားမယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ deep search တဲ့ thing ကိုကျွန်တော်တို့ရှာမယ်ဆိုရင်ဒါခုနကတော့ဟောပေါ့ကျွန်တော်တို့ education နဲ့ဘယ်လိုလဲဆိုတာသူကအခြေအနေကိုဟောပြတာပေါ့ခုကျွန်တော်တို့ကပါဆိုရင်ဟောပေါ့သူ့ရဲ့ဟောပေါ့ big brain ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ AI ကသူဘယ်လိုရှေ့ဆက်ပြီးတော့မနေ့ညကျွန်တော်ဆွေးသလိုပေါ့နော်ရှေ့ဆက်ပြီးတော့ဘာဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတော့ထင်မြင်ယူဆချက်ကို AI ရဲ့ထင်မြင်ယူဆချက်ကိုကျွန်တော်အဲ့ဒါမျိုးကိုလှမ်းပေးတာအဲ့တော့
ကျွန်တော်တို့တခုမေးမယ်ပေါ့နော်ရှေ့ဆက်ပါဖြစ်နေပြီနော်ဆိုတော့ sorry အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ AI ပေါ့နော် AI အနာဂတ်မှာ AI ကဘာတွေဖြစ်လာမလဲဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့တော့ thinking နဲ့ဒီမှာ second set အများကြီးယူတော့အများကြီးပဲကျွန်တော်တို့နော်ဒီဟာတွေဒါဘာလဲဆိုတော့ AI နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင် future မှာဘာတွေဖြစ်လာနိုင်လဲဘယ်လိုတွေတိုးတက်လာနိုင်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်လမ်းပြီးတာဒီမှာဆိုရင် thinking ကလည်းဟို over 30 second 34 second အများကြီးပဲကျွန်တော်တို့เนาะအများကြီးပဲဒါဒီเนาะဒါနှစ်ပေါင်းနှစ်နဲ့ချီပြီးတော့ဒီမှာ long term နဲ့20 plus အဲ့တော့ဒါကကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုရင်အနာဂတ်မှာ AI ရဲ့ AI ရဲ့ development ကဘယ်လိုတွေဖြစ်လာမလဲအော်ဒါ education တော့ကျွန်တော်ခုနကတော့မေးထားတယ်ပေါ့နော် education နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးထားတယ်เนาะဘာတွေဖြစ်လာနိုင်လဲဆိုတာကိုမေးထားတယ်ဟာsorry ဒီမှာ think for 34 seconds the future of AI နဲ့အဲ့တော့ကျွန်တော်မေးထားတဲ့အောက်ဒါ AI နေပြီးတော့เนาะထင်မြင်ယူဆချက်ပေါ့ the future of AI is an exciting yet uncertain landscape shaped by current trends technological advancements and societal factors below I outlined what AI might develop into our different time frames based on plausible trajectories အဲ့တော့ near term နဲ့ 5 to ဒါကတော့ပဲ short term သဘောမျိုးပေါ့နော်9နှစ်ကနေ10နှစ်တွေ in the coming decade AI will likely build on its existing strengths becoming more integrated into everyday life of industries နော်နေ့စဉ်ဘဝတွေမှာပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ပါစား natural language processing NLP AI will enable more fluent နော် context aware conversation ဒီမှာကျွန်တော်တို့ပါလဲဆို language နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကြဲပြန့်တာမျိုးဖြစ်လာမယ် expert chatbot and other complex dialogues real-time translation with cultural nouns and AI capable of drafting detailed documents or code toward a little bit outside နော်အခုကျွန်တော်ပြောနေလို့မှာပဲပါလဲဆိုနောက်ထပ်ပေါ့နော် AI နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တခုတက်လာတယ်နော်ခဏ okay ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးကိုတစ်ချက်သွားကြည့်အောင် YouTube မှာတက်လာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ Grok 3နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမှာ Noti လေးတက်လာတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဘက်ကိုသွားကြည့်အောင်နော်တော့ဟာကျွန်တော် Grok 3နဲ့ Noti လေးတက်လာကြည့်အောင် okay Navila ကနေပြီးเนาะ Navila နဲ့ပြောပြီးတော့အဲ့တော့ okay the computer version ပေါ့ advanced for improve autonomous vehicles medical diagnostics exam spotting disease in scans and အဲ့တော့ AI နေပြီးတော့ပါဆို computer vision နေအဲ့တော့ medical diagnostics เนาะအဲ့ဥစ္စာတွေကြေပြန့်ဖြစ်လာမယ်making these technologies more reliable and widespread. Industry specific growth. Healthcare ကျွန်တော်ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာတွေเนาะဆေးကုသရေးဆိုင်ရာ healthcare ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာပြုစုဆောင်ရှောက်မှုเนาะhealthcare တွေမှာ
ယောဂဗျာတွေကိစ္စတွေပါပါနောက်ပြီး finance ဘဏ္ဍာရေးကိစ္စတွေနောက်ပြီးတော့ sustainability စင်ဆက်မပြတ်သောလုပ်ငန်းတွေ AI code optimize energy use predict climate shift and design greener technologies နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာမယ်တဲ့ဒါ AI နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နော်ကိုအကောင့်ကိုကိုယ့်ရဲ့ Google ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့Google အကောင့်ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟုတ်လား drop ကိုနော်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဟလာGoogle မှာကျွန်တော်တို့အကောင့်ဖွင့်လို့ရပါတယ်နော်ခုနကကျွန်တော်ပြန်သွားမယ်နော်ကျွန်တော်အကောင့်ဒါဖွင့်ထားပြီးသားပေါ့ကျွန်တော်အကောင့်ဖွင့်ထားပြီးသားကျွန်တော်အကောင့်တော့ဒီမှာ confirm ဖြစ်သွားပါပြီအဲ့တော့စပြီးတော့ဝင်မယ်ဆိုရင်ဒါကျွန်တော်ရဲ့အကောင့်ဒီလိုမျိုးဖြစ်ပြီးနော် Chrome မှာကျွန်တော်ရဲ့အကောင့်ဒီလိုမျိုးဖြစ်ပါပြီအဲ့တော့ပြန်သွားမယ်ဒါကျွန်တော်တို့အစကနော် Google ဒါပါ Chrome မှာကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးတွေ့လိမ့်မယ်ဒီလိုတွေ့ရဆိုဒီမှာကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားဒီမှာ Grok 3ရဲ့ဟောပြီးတော့ဒီမှာ announcing ပေါ့ Grok 3နဲ့ပတ်သက်တော့ announce ဆိုလဲပြီးရင် try now ကနေကျွန်တော်တို့သွားလိုက်မယ်ဒါကျွန်တော်ကတော့ဒီအကောင့်ဖွင့်ပြီးသားမို့လို့ပေါ့နော်အကောင့်ဖွင့်ပြီးသားနော်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီမှာ photo နဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဓာတ်ပုံနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အကောင့်ဒီမှာလာပါပြီเนาะကျွန်တော် Google နဲ့ဖွင့်တာဖြစ်တဲ့အတွက်เนาะကျွန်တော်ရဲ့အကောင့်ဒီမှာပါပြီအဲ့မှာဒီမှာပါလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ dash တွေရမယ်နောက်ပြီးတော့ deep search တွေရမယ်เนาะပြောရင် deep search တွေရမယ်နောက်ပြီးတော့ think တွေရမယ်အဲ့တော့ဒီမှာ Grok 3ရမယ်ဒီမှာတော့ enable search ကတော့ automatically ပေါ့ enable search ကိုပေးထားတယ်เนาะပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ Grok 2 generation ရမယ်အခုကျွန်တော်တို့မကြသေးမီရန်ပိုင်းကကျွန်တော်တို့ဟုတ်လား9ရက်လောက်ပဲရှိဦးမယ် release လုပ်လိုက်တဲ့ Grok 3ပေါ့เนาะအဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားသုံးလို့ရမယ်ဒါဆိုရင်ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ရပါပြီဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာဟုတ်လား account ဖွင့်ဖို့ Grok နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟုတ်လား Grok 3ခုနောက်ဆုံး development ဖြစ်တဲ့ AI development ဖြစ်တဲ့ Grok 3နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခဲ့ပါတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနည်းပညာမင်းညာအတွက်ပေါ့ကျွန်တော်တို့နည်းပညာခေတ်ကြီးထဲမှာနည်းပညာခေတ်ကြီးထဲမှာကျွန်တော်တို့တွေတော့ဒါကိုဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တွေဟုတ်လားဆက်ပြီးတော့လုပ်ပါမှเนาะလုပ်ပါမှကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ရည်စည်းကြောင်းမှာနည်းပညာရည်စည်းကြောင်းမှာကျွန်တော်တို့တွေလိုက်ပါနိုင်မယ်အဲ့တော့ကိုသုံးတဲ့ gadgets တွေကလည်းဒါနည်းပညာမြင်မမှုနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဟုတ်လားခါဒီမှာကိုကဦးစားပေးတင်တာဘယ်ဟာဦးစားပေးတင်လဲဆိုတာကိုကျွန်တော်မင်းညာလည်းပြောခဲ့တယ်เนาะတခြားသော facilities တွေဆိုင်ရင်เนาะကိုသုံးမဲ့ gadgets တွေကိုရဲ့ smartphone ပဲဖြစ်ဖြစ် tablet ပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုသုံးမဲ့facilities တွေကဘယ်ဟာဦးစားပေးရွေးတင်တယ်ဆိုတာကိုเนาะကိုရဲ့ဝါသနာထက်ကိုရဲ့ဝါသနာတွေကိုဘဝတိုးတက်မှုအတွက်ကိုကဦးစားပေးရွေးချယ်တင်တယ်เนาะအဲ့ဒီမှာကိုကဟုတ်လားကို profession ကဘာကိုရွေးမလဲနည်းပညာနဲ့ဆိုင်တဲ့ဥစ္စာကိုရွေးမလားဟလာခုန entertainment မှာကိုပဲရွေးမလားเนาะကိုကเนาะအဲ့တော့ကိုရဲ့တိုးတက်မှုအတွက်အဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်ရွေးချယ်တဲ့နေဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအကြံပြုလိုပါတယ်ဟုတ်ကဲ့เนาะကျွန်တော်ရဲ့ဆွေးနွေးမှုဒီမှာเนาะကျွန်တော်ရဲ့ဆွေးနွေးမှုဒီမှာပဲရှင်းထားခွင့်ပြုပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်